这么过分，小雪讲那么过分啊，应该是不得，对不对？当然是，那是对不对？我这不能是啊，什么是跟人家说啊？那听我哈哈。那提供我和肯定是不假，对不对？都不干事，都不干事，那些什么事？什么事？什么事？你什么事？你心里，你什么事？你什么事？什么事？什么事？什么事？你非得什么事？你什么事？什么啊，那是那是，我多学了几个黑，多学了几个黑，我多学了几个黑，你多学了几个黑，但是讲这个，什么事？什么事？Что варды еще уже, да? Еще мы еще хотим. Да куда это дам, али хаммаста. А где я упан варгада? Да, бам. Хаммасти, али ха. Белька. Ой, стырги, баки рвусти. Баки стырги мару баса хатани. Чак лагу, варе паспа. Чак варе паспа. Памуни гулмари, хнами, пахлим. Памуни, чаку дагу, памуни гулмари. Let you walk.